राज्य का पहाड़ी वोट द्वार पर है। उनके सामने एडीसी वोट के साथ राजनीतिक और प्रशासनिक गतिविधियां पहले से ही पूरे राज्य में है। राज्य चुनाव आयोग इस साल के एडीसी चुनाव में निर्धारित तिथि पर कुमारघाट उपखंड के 2 नंग माछमारा और 4 नंग करमछारा निर्वाचन क्षेत्र के लिए मतदान पूरा करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। मतदान कर्मचारियों को मतदान प्रक्रिया पर प्रशिक्षित किया गया था। सहायक निर्वाचन अधिकारी श्यामजय जमातिया ने कहा कि कुल 507 मतदान कर्मियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है और मतदान प्रक्रिया को सुचारू रूप से पूरा करने के लिए सभी कदम उठाए जा रहे हैं। Chwng tini Kumarghat mohokuma o mock poll khai tongo, second phase mock poll. Kumarghat mohokuma ni mohokuma sasok no returning officer swnamjak kha. Returning officer ni under o 2 Machmara tei 4 Koromsora toposili upojati ason ni bagwi chwng prostuti nai tongo. Tini second phase mock poll. O mock poll o jara vote danani samungo phnangjak sorkarni sebokrokno chwng tini mock poll khlaiwi tongo. Mock poll kainwi, kaisa hwnkhe theoretical mock poll tei kaisa hwnkhe bahai khe EVM bai vote dana nang, bono bo chwng tini phwrwngwi rwkha. Tei polling station rok jate thik thik tongbaina tei current, twi, thangphai ni bagwi lama rok ma tongna tei chwng bebosta nakha. Tei vote jara rwnai, vote rwjaknai borokno bo chwng koini muchugo je nirok kiriya khe je muchukmani candidate no vote jate rwmana tei boni bagwi chwng nirapotta bebosta rok bo khaikha. Chini vote kormi rok 5 tarik April o vote nani thangnai, 6 tarik April phungni 7ta theke 4:30ta jora vote najaknai. O vote nathani o norok jotono kiriya koroya khe phaiwi vote rw phaibai jadi joto voter rok. Chwng purapuri chini nirapotta rokni bagwi prosasonni torof theke yapri najakkha, aswkno sagwi wngkha, jotono khulumbaikha.